Sport Borneo Culture Fair 2023. Yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whips and my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Black stripe, yellow paint. I hear they scared of it, but them pros.喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了Kau jebak aku dengan senyummu, kau hempas aku dengan tatapmu. Rasa hatiku menunggu kabarmu, insomnia aku dibuatmu. Hipotermianya balasan WhatsAppmu membuat hatiku semakin tak menentu. Frustasi aku untuk mendapatkanmu, hancur hatiku melihat story kemo. Pada sponsor Indar Jaya Body Repair selaku sponsor untuk bisa memberikan hadiah kepada pemenang. Kami persilakan kepada pemenang untuk bisa langsung naik ke atas panggung. Iya, ini kemarin ada modifikasi, jadi stiker semua bisa lepas stiker juga. Oke, bisa lepas stiker. Ini berbekas nggak sih, kan biasa kalau misalkan masang stiker ada bekas-bekas kayak gitu ya? Bener banget, biasa ada bekas. Nah ini biasanya setelah lepas stiker kita polis lagi, jadi udah nggak dikasih udah kembali kinclong kayak baru. Oke, jadi memang tanpa menyisakan bekas ya, seperti bekas yang pernah disakiti oleh seseorang. Kata siapa? Oke, jelas itu bersih ya, semuanya benar-benar mulus seperti awal walaupun dimasang stiker ataupun dekal ya. Benar-benar. Oke, jadi kalau pengen tanya sebenarnya proses sebelum dekal ataupun duko ya, misalnya ini berapa lama? Kalau yang baru-baru kecil ini cuma sekitar 3 jam. Kalau yang baru jadi sisa ekspres. Oh, ekspres. Kalau pertama lewat dari 3 jam gimana? Kalau dari 3 jam, jaminan gratis. Berarti gratis ya kalau misalkan lewat dari 3 jam. Seriusan ini? Seriusan? Oke. Ini kalau boleh tahu alamatnya di mana kan showroom ataupun gamersnya?